Suafa manu malo Yesu Keriso le ao le kalesia. O te whātālofa ma whawhelo ia tuai le pa ia o le kalesia so whātasi. Whapea fo I wō ma ainga. Ua ma whai ana tātou tāpua I whātasi I le nei asu. Ua whamalo le so I fua manuia ma le langi mā. Ua whamalo fo I folau. Le kalesiae o maia se yo tātou tāpua I atu I le tua. Le li ie ua whai oe ma mea mātou tena nofo ai lea tupulanga ma lea tupulanga. Ao lei whanau mai maunga e lei whaia fo e oe le lalolangi ma lea tu lau lau. O lea tua oe mai le vavau e o lawa I le wha vavau. Wa e li ua le tangata I a momomo ma e feta lai mai o tau nā le whanau o tangata ia li ua o tau o wae tusa I o luma le afe o tausanga ma le aso na lafi ina o mawai atu ma se leo leonga I le pō tātou te tāna. A nganga pa ia e lo mātou wali. A fio mai a oe a nganga pa ia. Taito o lua ina le Sauniga ma le tāpua inga a lau kāle sia I le nei tai au. Ina ia mātou whaia le nei Sauniga ma le tāpua inga. I le nganga ma le whamaoni lava. E ala lava ia Yesu whaola ua mātou te talo ma wala au atuai. Amen.
talo. E pa ia lava oe lo mātou atua. Tumu le langi, tumu le nei lalo langi, i lo ma malu ma lo siri ese. Ua mātou vivi ma wha manui le nei tae ao, o na wala whai mai lo nuu ma utangata tā pua, i le file mu ma le manuia oe lo mātou atua. Ua wha malo pule, ua wha aftai lau tai tama le soifua ma lo mātou wola. A wae tali tonu o mātou tangata, ua manuia le loa o lau kālesia, ma o tangata tā pua, i so se tafa o le nei atunu, ai mai se fo i tu e wha o le nei na lolangi, ua mātou no nofo ma mātou wola ai. E ui lava ina ia nutia i mātou wola, i le pesi mai o wha mai, le tele o wha lave tu tupu le soifua ma lo mātou wola. Ai i o e lava o mātou loto le atua, o lo alofa wha pale pale, ma lo wanga le lei la veai, ua manuia i pēa lau kāle sia ma o tangata. Manuia lava o lau whanau mai maunga te tele, se ia o lava i mauna iti. Wha malo le anga le lei le atua, wha malo le alofa, ma lau tau singa mātanga o fie. Tele upu i manu, ai titi upu i mala, o wā o e lava lo mātou atua, e tumu i le alofa fua ma le alofa muti vale. O lo wanga le lei lea lo mātou walii, wa mātou o ai manu e sa i mao marie. I lau pule tō ma lau ta mao a inga sa mai o mātou wola. Wa manuia i pēa lau whanau ma lau kālesia. I le lasi ma le tele o lo alofa tufa mai. Ai panga lea lo mātou atua. O se i fonga e le ma ele lea. I lau sila whanga pa ia lo mātou atua. O ni tangata se, a o ni au na anga sala lava i mātou. Puo mātou noto i mea lea o ngā o le lalo langi. Ai mātou wha ngalo i lo walofa, ma lo wanga le lei lo mātou atua. Mātou i wha mawalano i lalo ifo, o lo sa tauro pa ia lo mātou wali. Na e pua ngā, ma e mātanga i lungo le sa tauro, lo toto pa ia lo mātou wali. Na e Sauniga le nā e wha mama, ma wha manga no ai lau wha nau. Mātou mana tua i la mātou tatalo le atua. E o wha no noa. Mana tua e o i whale pui. Mana tua fo i la mātou tatalo. E o i maota ngase. O e o fia maua lau so soani lo mātou atua. Anga le lei ma o atu le mana la vea i oe lo mātou wadi. Whaola ma wha mawhana whana i ai lato. Wha manuia lau a fio le tāpua inga mane, Sauniga lau whanau le nei asu. O ai fo i o mātou whai tāpua inga whaatasi le nei asu. Ia o atu i ai au wha manuianga lo mātou atua. Mana tua ta ma tina mātou tua. Ila lātou tāpua inga mau i tonu o a inga. Ai mai se foi tupulanga lalo vaoa o lau kālesia. Whanau i au a onga, o whanau witi lo mātou atua. Whaamanuia atu oe lo mātou atua mō i lātou. Ai mai se foi lo mātou atua, se e whaamanuia i a Australia ma le nei atunu. Ua mātou wola ua whaima mātou tofi. Ai mai se foi lo mātou atua. E whamanuia atu ia Samoa ma lana whainga malo. Whamanuia i ona taitai. Taitai o e kālesia. Taitai o a inga manu. Ina ia whawai pero lātou tantonunga i ati oe lo mātou atua. E manu ia ai le soifua ma o mātou wola. Pea mātou whaitau whanongo longo i aua fionga i rene yasu. Whamana malama e ana i loa nganga.
La fo se upu mātou te mana tunat whaatasi ai mai a laua fionga. La unga oe ai whaalolongo i mātou. E ala lawa ia Iesu whaola le alii no mātou atua. Ua mātou ta talo matapua i atua i nei. Amen. O le whaita wina o le awhionga pa ia le atua, tusi mai le whianga inga tuai, te nome lona mata au poe tolu sifun malwha, au lona whaipu mua se I whangata le iwa. Whaafonga o le au whaita wina. Wālua e fōi mose nai le ele launga tasi o moapi le maunga o nepo. I le tumutumu o pēseka e whiangai mai e riko. O na whaasino atu le iova ia te ele nu umalava o kiliata e o lava I tanu. O nā whātali o mawhoi ma le nuo e wharaima, ma manase ma le nu uma o yuta, e o atu lava I le sami tūpito. Ma le tu I tonga, ma le ele launga tasi o le vanu I e riko, o le ai o la au o pama e o lava I soara. O whetalai mai fo I ova ia te ia, o le nuule nā na o tautu aia apere amu ma isa ako, ma ia kopo ua whaapea atu. O te fōa ina atu I lau whanau, ua o whaali atu ia te oe I o mata, a e te le sopo ia atu I ai. O ti fo I mose le au auna Iova I lea mea I le nuu moapi, e peo na whetalai mai ai o Iova. O ia tanu fo ia te I le vanu le nuu moapi, e whaafea ngai ma periopa, ai le loa e se tangata lona tuunga mau, wo o mai ai lava I le aso nei. O ti foi mose na ua se lau ma le lua se fulu o na tausanga, e le ipua o na mata, e le ima vai fo ilo na malusi. O fetangi si fo ile whanaunga Israelu ia mose ele raunga tasi a moapi, I aso e tolu se fulu, o na ato atoa ai lea o aso na fetangi si ma whaanoa noa ai ia mose.
Ua tumu fo'i o sua le atali'i o nuno le nganga o e poto ai, a wana whae atu e mose o na 5 ilunga ia te ia, na whaalongo fo'i le whanaunga Israelu ia te ia, ma ua lātou whaia e pei o na poloae mai ai Jehova ia mose. Ia whaamanuia mai le atua i le whaitawina o lana a fiongo pa ia. O le tātou tusi whaitau e lua, o le amaua mai le whenga i mawhou, tusi le apostolo Paulo i le Kalesia i Tesalonia. Tesalonia no ta upu e lua, o te whaitau ina mai le whai upu mua mua, e whaangata mai le whai upu e vanu. Wā o tau lava le au soe, wā o tau i loa lo mātou o atu ia te o tau, e le i whaalea o ngā ina lea, ai ui lava ina mua mua o na ti ngā ina o i mātou, o whaalea o ngā ina i Filipi, pe o na o tau i loa o mātou loto tele, o na lo tātou atua e tau talatu ia te o tau, i le tana le leia le atua ma le fina fina o tele lava. O wā lo mātou apapoa i atu ia te o tau, e le iswaya lea marisise, po le amio leanga, po le wha ole ole, ai pei tai, wha peo le tau le whinangano le atua, na te tui na mai a te i mātou le tana le lei, e wha peo na mātou tau talatu ai, e le ina ia fia fia mai tangata, a o le atua, o le tofo mai a i mātou loto, a wā mātou te le iswaya lava se upu wha vivi ai, wha peo na utou iloa, pe whaia se ufufi e manu, e peo na silafia e le atua, e ui lava ina mwhaia i mātou o na i mawhati ai i mātou. A wā o apostolo i mātou o Keriso, ai mātou te le sa ili le vi inga mai tangata, po utou, po isi tangata, a ua mātou anga malu ina ua mātou iai a te utou nā, whapei se whailele na te tausi le lei i lana lava tama. Sa whapea lava lo mātou mā e ngai le alofa ia te outou. Na mātou manao i le fia watu ia te outou e le nao le tana le lei le atua. A o mātou lava loto fo. A wana alofa ina outou e i mātou. Whamanuia mai le atua i le tātou whaitau ma whalongolongo. Ia nā fionga pa ia. Ia te ia pero na lava vi inga. Nei e whaavau lava. Amen. Whanō no manu bea le lalolangi le nei vai tau. A o se awa noa tā ua fo i le nei i lana i kāle sia ma o tātou tangata. Tātou te māwhau whau i le loloto. I le alofa ma le anga le lei o le tātou tua. O le launga i le suafa o le atua le tamā le alo ma le anganga pa ia. Amen. Maua le tātou launga i tusi sa tātou whaitauina mai i le whenga i ngafou ma le whenga i ngatuai. A le tātou matua le amaua mai le mua le Tesalonia. I lona mta upo e lua. A o filifilia le whai upo e tonu. E whai mā tātou matua. E whapea na whaitauina. A wālo mātou wapopo i atu ia te outou. E lei whaia lea marisise, po le amio le anga, po le wha ole ole. E lei whaia marisise, e lei whaia ma le amio le anga, po le wha ole ole. O le tusi apoa i lea le apostolo Paulo i le Kalesia i Tesalonia. Se i whautua atu le apostolo. Ina ua whi ese a i la ngona ma manatu o tangata. I le mea lai tupu i Tesalonia. Ua whi ese a i tangata. I le tele o tāpua inga ma talitonunga. E ala i le toia fio mai o Jesu Keriso. O le mea lea o lea e tupu. Ua tele tala inga. Ua tofu le Kalesia ma le lātou tau.
ma le lātou mau. Ua tāla i le moni ma le sao o lea kālesia ma le lātou talitolunga. Le mafua anga tonu lea. Na hulu ai tusi ai le apostolo la tusi te Salonia. Sei fautua ma ti maia. Te Salonia ele i whaia mare se la mātou tala inga. Ele i whaia wha ole la mātou ngā ruenga tala. E ala ia Yesu Keriso. Te Salonia ia le au noa o tō. O na o tō tūtū mau. Ma le oli le ngāna paia. E ala ia Yesu Keriso. O ia lava o le li. O ia lava o le whaola. Pei o na tātou mōli mau whaatasi ai ma o tō. A o tātou mafuta ina. Le Yesu Keriso lea. Le mōli mau ai le Ioane. Na fio mai o ia i lona lava nu. Ai le iloa ia e ona tangata. Na lātou whasa tauro. Na lātou whaumatia. Le Yesu Keriso lea te Salonia. Sa tātou mafuta. Ma tātou mōli mau. Wa uma na maliu ma toi tūmanu malo. Na i le oti ma le tūnga mau. Wa fioa i le langi. E wha pea foi lona toia fio mai. A wao le fio mai o Yesu Keriso. I lona toia fio whanua mai. E a fio ifo mai le langi lea le ilava. Ma le alanga ma le leo le angen sili. Ma le pua le atua. E mua foi o le toi tutu o e wot o ia Keriso. Te Salonia. Tasi lea ai ta mau ainga. E whai ngō fia na tau lai ai fe malanga inga. E whai ngō fia na fe whaatau wa ai o loa le lalolangi. Tono o Macedonia. Le ala tumu le iai o tangata. Le ala fe tuleni le iai o ekalesia. Le mafu anga lea. Wa fete e na iai manatu malangona. I le toia fio whanua mai o le tātou ali o Yesu Keriso. Tele le mau ekalesia te Salonia. E tumu tangata i le ai. A wai tele ai pisinisi ma le au kampani. Ai tumu iai ma tangata lo lotu. Ai maise ai le talitonunga wha lotu i utaia. O tangata ia sa latu ke te e lo latu wali. O lesi mau o le i utaia. E whaaola ina le tangata i le tau amio tonuina. I la le tū la fono. Lea fo e tau mawhai ai i Paulo. E le whaolaina se tangata i le tau amio tonuina. I la le tū la fono. Ai whaolaina le tangata. Ina ua tari tonu ma whaitua tua. I a Yesu Keriso. Le alo le tua. O le maliua mose. Le au na le tua. E wha upuina e tangata whai mai. Love never fail. Le oti o mose. O lona winga. E le to ilano le alofa o le tua. E tupu pea se ola fo. E tupu pea se tae au fo. Therefore, iae tau ti tau mose. O le tangata sa ti ngā. O le tangata sa tau mawhai a tia e on tangata o le nu o le tua. O le vala uina o mose.
o se toa manu le au ma le fina ngalo o le atua. Lea ua tau lau lona wha moe moe. E ui ana na tino ma vava ai o na mata i le nuu fola ai le tu vai ai. A o lea ua tau lau le wha moe moe. Ua wha sao loto mai le nuu o le atua. Mai le nofo polo. E le i toi lalo i nā le alofa o le atua. Ai o lea foi sa mafuta ai mai o sua. Le atali o nuno. Sa va ai. I le mui. Sa fa longo. I le faitio. Sa ta pena i nā le o sua fo. O le mea siri na tā ua ni nu. Pau leo le nuu. E fou le sio manga uola ai. Na ave ye mose. Fou le lau ele. Fou mea ai. Fou vainu. Fou le whea mainga wose. E whai o tōu mou nu. E whai aku mou tōu atua. Sa iei whaatasi mai o su. O le tu whaasolo le fuafuanga le atua. E mawai atu, leisi tupulanga. Tūlai mai leisi tupulanga. O lo nauinga, e tila, le alofa le atua, e tupu pea. E le to i lalo le alofa le atua. O lo na vai taimi malona tāua. O lona vai tau ma lona whaongaina. O lea tangata ma lea tangata. O le mea ma lona mafuanga. Pāwhitai ia mose. Ma lea o onga tāua. Na whaia i tangata o le nuku o le atua. O le toia fio mai o lo tātou wali i pe o le vevesi ai le kalesia. I te Salonia. Lea fo i alo tu fesidi. Tangata. Ai o lo ua valo fo i nisi o tangata. Pe ia o le fesidi na u whaafia popoto ia Yesu. Lea u sātu kaio ma lea u farsaio. Lea o a oe. Po le fea polo a inga i sidi. Pe talai Yesu. E te alo whaatu i lea li ilo atua. Malou loto atoa, malou nganga atoa, malou manatu atoa. Whapewhian whaatino. E whaatino i ngā nuenga. E le whaatino i upu. A o tangata ia o taita. O whaipule o le nu. E fia e fola. E fia e tālai atu le tūla fono. Ai le fia e sāwa vari ai. E whapenare mafutanga Yesu mona so. Sa feinu, sa ai whaatasi, sa mafuta whaatasi. A le taimi o le whaasato uroina. E le ai ma se isi na lata. E le tali tonuina fo i e toma. I le toi tū mai o le tātou ari. Wai mai tōma, se ilonga e vaai o mata, se ilonga e tamo o rima. Na whetalai ai le i a tōma. Tōma, au mai lo kamata mai lima, ma tū mai o manua. Nā le upua tōma. Lo wali ie ma lo wa tū ai. Ai sea. Whai mai sei, wa ai o na tari tonu lea. Whai mai Yesu. Amu ia e le wa ai mai. Ai tari tonu mai pea. O le mori maua i saia i le fio mai o Yesu. Lona toia fio whaanua mai. Le i saia e ono sfutasi whai mo o tonu. E avatu le fia i e whanoa no i siono.
e fo ina atu ia i lātou le matangofie, e sui ai le lefu. O le upu o le oli, e sui ai le whanonoa. O le ofu e whai ai vi inga, e sui ai le loto whaavaivai. E i ngoa i lātou, o la au o le amiotonu. O le whātu anga le ali, e whai mona vi inga. Ta ngata nā o le nuku o le atua ma le malo o le langi. E i ngoa i lātou o la au o le amiotonu, o le whātu anga le ali, e whai mona vi inga. Le ka le si ai. O leo tātou iai i le whamak, le COVID suluiva. Pele o se toe whamanatu lea le atu. Ilana tangata ua ngoto atu i le angasala. O leo le a ngoto atu li tamau a inga o le lalolangi. Ai ua ngalo i le tangata iai li tamau a inga o le langi. Kalesia e iai le tamau a inga i le langi. A o le toia fio whaadua mai nā. Le tātou wale i lea fola ma mori mau iai le au apostolo ma le au profeta. Mo sila mai le atua. Ua sa ili le tangata le tamau a inga i le lalolangi. A o le tamau a inga i ngata i le langi. Le lalolangi. Ai le se i wa ai pe iai se manuia i le langi. Ave mea le atua, i le atua. Ai tu oa le lalolangi, i le ele ma le lefu na whai ai tangata. O le toia fio whaalua mai o le li. E le o se tala whawhangongo. E le o se tala fatu. E le o se tala taulangi. Ai o le valo anga ua leva na fola. E wha maoni. Mai moni fo. Le moni maua i Ioane. Whaauta o loa fio mai o ia i ao. E i loa atu o ia e mata o tangata uma. Ma e na tuia o ia. E tau whaitangi tu i fo i tu a inga uma. O le lalolangi. Ona o ia. Whanau o le tua. Wa uma na fio mua mai le tātou ari. Na sau se i ta pena lo tātou whaolaita. Ta pena i lea. Na ta pena i o na ti ngā. Na ta pena i o na pua ngā. Ai lo na toia fio whanua mai. Lea na whete e nai ai. Te kalesia i te Sauniga. A o na mamanu le nā. O lo whātaritari i ai le laulanga. O se vi inga fo i nā o le atua. O wā o ia o le amatanga. O ia o le unga o mea uma. Lea na whentalai ai le lii. A wā na filifili o tōu e le atua i le amatanga. Ina ia whaola ina ma whapa ia ina i le angana. Ma whātua tua i le upumoni. E tau ma whaile nā le apostolo. Inu ese. E whautua atu. A wāe le i whaia marisese la mātou tala inga. E le i whaia fōi ma le wha ole. A ole Yesu le nā. O ia o le ala. O ia o le upumoni. O ia fōi o le ola. E lea lua tu lava se tasi tama. Pe a leu i mai ia tea. Pe so ani mai lea nganga o le tua. E ala i lana fi au ma lana fina ngalo fola. I le nei tae au. So i fua ono Yesu. Amen. O le a tātou wha i watu i lona vi inga o sauia.
O le a tātou whai. Ia I lunga o lau whanau ma lau kale sia lo mātou atua. Le manuia ma le file mua oe lo mātou atua. Le tamā le alo ma le anganga pa ia. E māfuta ina I mātou le nei asu. E o lava I le whaavavau lava. Amen. Tonu